He nai mata upu pefa o loo fia funga inai le tato atunu ue tu sa foi o nisi o fai unga le kapeneta ia me foi o loo tutupu i tonu o le tato atunu ue ao na sila fia foi mamala malama iai ia Samoa. O le tulanga mua lava o fia faa silsila o le fetuna inga le o nisi o malanga. Ai mai se i le toe foi mai o tangata no Samoa, mai Australia o New Zealand ma Fiji. O lo tau fuafua lava ia tātou malanga i le toe foi mai. Ona o awa noa e whanufo e sea ai ia i lātou ia. Ia ma ia lava tā pena foi fai o matanga luenga le malo lo ngafa mga luenga. Ia ai whapea foi ia no fuanga o lo whapea nā o na alala ai ia i lātou o lo foi mai i le atunu. Ia le leile vasanga o le whasolo mai o whainga malanga. Ia malava saunia ai foi ia mafuafua foi le malosi o i lātou o e o lo whaatinoina ia lea au nanga tāua i mōle whainga malanga tue foi mai. O whainga malanga ia i le malanga atu i whafo, o lo o whapena lava o na whaawau tūlanga masani i vai aso taitasi. Ma o lo o awa no ai le malanga atu i whafo o tātou tangata whainga luenga whaavai taimi mo Australia ma New Zealand. Ia malea fo i ua tatala mai le awa noa mai New Zealand ma whai o na toe malanga atu ai i lātou e ei ia citizeni. Manofu tu mau i New Zealand. Mai o lo mau awa noa i fo i lātou e ei ia tūlanga ia mo Australia. Ona o whiangainga lava i le wā o le malo o New Zealand ma Australia ma o lo mau awa noa i lātou o lo i tusi whalau Australia. Mwhai ona tauwala atu i le tatala lea ua tatala mai ai e New Zealand. Ai mo malanga o tangata Samoa o toe foi mai. O le malanga le sa fuafua i le aso lua fulfitu o Novema. O lea ua tu atu i tua i le aso wha o te sema. Mai o le malanga sa tu mo le aso sfulu tasi o te sema. O lea ua toe tolo atu i le aso sfulu vadu. Masalo le whainga malanga muli lea mo le nei tausanga i e toe foi mai Samoa mai New Zealand Australia. Ia male malanga e tasi i le aso iwa o te sema. O lea o lo whaafoi mai ai a tātou tangata Samoa mai Fiji. O tātou alo ma whanau. Ia whaapea foi mai lātou e o lo whainga luenga i Fiji. Mai o lea vaenga o lea o na tau mawhai o na tāpena. Ai mai se lava i le tūlanga nau o iei, ma o lo o iei pea i a Fiji. I le pepesi o le whaamai o le kovite, mai o le tualana sa whaitete ai le tāpenanga o le toe foi mai o tātou tangata anu o lo i Fiji. Ona o le tūlanga o sa iai, malo o ngā solo ai pea Fiji. Ai ua tāpena umai tu e mautino ai le malupuipuia o i lātou ia male toe foi mai i le tātou atunu. Mai o lea o lo o fuafua foi ia malanga mo le tausanga fou. Ia mai ua o foi ia se bainga ale kapeneta i lunga lava o le whaataltal noanga ma le tātou komiti o whaalave whaafuasei. Ona ua loa foi ia masina ma ua whai tausanga talo na whengai i tātou ma le kovite. Ia ai mai se o awala e mawhai ai o na toe whaafo i mai a tātou tangata anu. Ai mai se le tūlanga leo le whaanofu e sea ma tupe alu i mo ia fuafuanga e le o se tupe i titi. Ia mai o lo o ai le tātou malo pe a whaapea e whaawau pea ia le whaanofu e sea o tātou tangata i le toe taliu mai. I awala e ao na toe whetu na i ai nisi o tūlanga tautupe e mawhai o na whaawawai ia lea i tu ainga polo kalame. E le ngata fo i lea, o a lewa fo i o na whengai e le au whainga luenga.
ale malo o e o lo ngafa ma le whaangaioinga ma le whaangasolonga o le toi whaafo I mai o tangata. Te le fo'i ia le sao o le vaenga o le au whainga duenga le malo. Ia maolo ngā lue lava I lunga o tūlanga masani o tutongi ai peitai. Ia ua manatu fo'i ia le komiti maolo o silasila ia I le kapeneta. I sesi tu e mawhai o na tali atu ai fo'i I le umi o le taimi o wheangai e le au whainga duenga. Po I le tau e tātou o lātou I le laina I luma o lo wheangai. Ia e tele lava I tu e la matia ai fo'i lo lātou so I fua malolo ina. Ia I tu e mawhai o na avatu fo'i iai ia se whaamanuianga o na o lea fo'i ngā ruenga tele o lo wheangai mai lātou. Ia o ia mea uma ia le pai ai o le tunu I lautou whaafonga mai. O tāpenanga lava mo le puipuia ma le saunga le mu o le tātou atunu. Ma e soso o lava ia le mata upu lea ma le tātou polkalame o lo whapena o na whaanga solo mo tui puipuia. Ma o le mata upu lo na lua la lea o lo o fia whaasilsila atu mo le sila fia e le mamalu o le atunu. Ua iai se manatu. Ma ua whautua ina ai le kapeneta. Ina ia toe whaatino sesia tātou tuinga tele mo le COVID I le aso whareile o le vai aso fou I le aso sefulu iwa lea o Novema. Toe tuli loa I lava ia le vaenga o le atunuu o lea le I whaataunuina o lātou tui puipuia. Ai mai se ia le tuli loa ina o le tātou tuinga tele lea taluai. Ina ia mawhai o na tuli loa I lātou, na whai o lātou tui mua mua I le taimi le nā o le tātou tuinga tele. I le tuinga lea wha moe moe mo le aso se fulu iwa o Novema. Mai o le fo iwa si la fia ua e le ngata mo le vesenga o tangata mātutua le ua whaanga solo ia tātou whanau la iti. Mai le sefulu lua tausanga nga I le sefulu walu. Mai o le leile whaanga solonga o le tātou polkalame lea ona o le mawhai ona ngā lulu e whatasi o mta ngā luenga le soifua malo loina ma le mta ngā luenga wa onga. Whatasi ai ma le lango lango sua a mātua. I le mai o tātou whanau ina ia mawhai o na tuli loa ina ia le numera e au o na tātou maua. Mai o le whamoe moe lava ia o le tātou tuinga tele lea e ngā lulue fo I le au whai ngā luenga le malo. Lango lango I le mata ngā luenga o le soifua malo loina ma le tātou komiti o whaalawe whafua sei. Ia whaatino le nā polkalame. Tau le mea o le a ese mai ai I sia tātou tuinga tele na whai mo le misela ma le COVID. O le a le whaalawe lavea ia le titala ina o ofisa ma pisinisi. I le tātou waso lea I le aso se fulu iwa o Novema. Mai o te manatu foi o ua longo sa ia foi ia le komiti ia ma whapena foi ia se fina ngalo o le kapeneta. I le tele foi o le awhaina o pisinisi. I le tūlanga o le tāpunia o mea uma. I le whaatino ino o tātou porkaname pe sa whai ia so ua tuanai mo le misela ia ma le COVID. Ma ua manatu foi. Ona ua tuai titia le numera lea e fia tuli loa. O lea ua manatu ai. Mawhai lava ona whaatino le tātou ngā luenga lea o le tuinga tele le aso sefulu iwa. E au noa ma le tāpunia o fisa ma tātou pisinisi ma au nanga ese. O le whamoe moe lava ia a tātou au sia ia le pasene. O le iwa sefulu lima nga I le iwa sefulu iwa pasene. O le atunuu ua maua o lātou tui puipuia. Ia o le a whapena
ona whawhaingofia ai ona tatala o tātou tua oi ma whai ona tātou ma whai ona whaatino e whemalanga inga e le ngata i le toi fo i mai ia a o le malanga atu fo i whafo o le tātou atunu ia e whamoe moe fo i ia inga matula fono o isi fo i atunu pe a whapea o le a tatala le malanga atu i whafo o le tātou atunu ia e le ngatala i le whawhaingofia o whemalanga inga ia a o le a whapea nā fo i ona tatala ai ia tūlanga o le atina i ai maise mo le poupoina ma le whaatupuina o le tātou tamau ainga i ala o whemalanga inga e le ngata mō tangata ia ai whapea fo i mo le wheawe ina o tātou o loa ma tūlanga whapea nā ia mai o mataupu mua lana o tātou malanga i le toi whafo i mai o tangata Samoa ma le whanofo i sea ia ma le tūlanga o le fia tuli loa pea o le ato toa o le pasene o tātou tangata e ausia ma maua uma o lātou tui puipuia ma o nei ngai o inga uma le mamalue o le tunu e tālu sanga atua i pea ina ia whaapea o na tātou whaonga ina ia polkalame nei ma wanoa ua saunia. E whaamautino ai le puipuia uma o i tātou uma. Ina ia a o i se taimi e tatala ai o tātou tua oi o le a tui titia ma malu ia le tunuu mai le nei whaamai ua wheangai malelalangi. O le mataupu lona lua, o le mataupu le i le tātou waafoi leo le nā whanua lua le ua toe whaafoi. Mai ua mai a umamai i anisi o li poti e mo o mia, mo le nei whaalavelave na tupu i le tātou waa, ma ua toe whaafoi o na ua te lele a whaina o le waa. E ui lai le i maua mai se tali mai Australia i le tūlanga o lo tātia i nei le waa. Ia ai au lava o na whaamawina. Ia li poti ia ua saunia mai. E vaenga ese o tūtino o le malo. Mai e whaafitai ai foi ia tātou paanga o e sāwhisosoani mai le tātou malo. E le ngata i le malo Australia. Ona i lātou lea sa whaamalo whamai ai le tātou waa. O i lātou fo ia na saunia ia le au whainga luenga whaapitoa e o mai e toe tāpena le waa e toe whaafo i Australia. E tātou te whaafitai fo i le whaalaputonga o le SPREP sa lango mālosi mai ia i tātou ai mai sei le tū o le puipuia mai lea o le sio manga o le sami ia afianga fo i lea i suahau matulanga whapena i le whaalavelave lea na tupu i le tātou waa. E lava le whaamoemoe o le tātou kapeneta i le nei mata upu e lava i le komisio e sue whaapitoa o le a whaatino ma o lea sa tālia li poti nei mai ona o lea wata oto mai li poti o le ama whailoa o na tuu atu i le komisio e sue ua filifilia ina ia mawhailoa o na amatalia le tātou ngā ruenga. Ma maua mai ai se ato o toanga o whaamatalanga ma whaamaumaungo nei whaalavelave. Ia o isi fo i tū ia tā penai i tātou. Ia mo le angai i le lumanai. Manisi mea e ono tutupu mai. O le mata upu lona wha. O le mata upu lea o le suenga i tūlanga tau ai a tatau. I lalo le whaamalu o malo au whaatasi po o le UN. O le vaiaso, o nai vaiaso o watuanai, a tonu fo i sa fofonga i ai le tonu o inisio whaasaralaunga, sa whaapea o na whaatino ai i le tali atu o le tātou malo. I suenga o tūlanga tau ai a tatau. O le whaatolu le nei, o na whaiaseli poti a Samoa,
i le malo au whaatasi e tusai mai ana ia fo i tāpena penanga ma ngā ioinga e whaamauti no ai le malu puipuia o ai a te tau o tātou tangata anu. Ua saunia e le tātou malo ia se whaamatalanga whaasalalau o se press release mai o le a tuinatu i le mamalu o le vasenga o le au whaasalalau matusitala. E whaamanamalama ai ia lea ngā ioinga sa ngafa ma le tātou malo i le tali atu i le malo au whaatasi e tusa ai ma tūlanga tau ai a te tau. Mai si la fia fo i e le tātou atunu o ai a te tau o tangata Samoa o lo o whaapena o na whaamawina i lalo o le tātou tūlafono whawai. Mai e ei lava ai a te tau tū mau, fundamental human rights, mai o le nā o lo o whaamawina i le tātou tūlafono whawai, ma o le tūlafono whawai o lo o sosolo mai ei lava i ale ngā ioinga ale tātou malo ina ia whaamauti no ina o lo o whapena o na aloa ia ma whaanga solo ai ana ngā ruenga i tū e wha atoto ai ni tūlanga o lo o whaatula i mai i lea taimi ma lea taimi i e whisilingia ai le aloa ia po le whaonga ina foi o nā ia te tau whaatula whono o lo i lalo o le tātou whawai. O lo o iaila le whasalaunga aloa ia lea mai le tātou malo e whaamalamala mai le ngā ioinga lea ua whai mai o le lono tolu le nei o taimi ua li poti atu ai le tātou malo i le malo au whatasi. Mai e whapea mo atunu uma o lo o iai tu tonu o malo au whatasi e whaasolo lava o na whai a lātou li poti mai o le lona tolu le nei o taimi ua whapena o na li poti atu ai Samoa. Mai o te vai atu o le nei whasalonga o lo au mai le ngana whaperetania ia ai ona o le whainga fo i o li poti ma le whatalanoa ina o ia mata upu sa whai i lunga o whisota inga whaona pōnei. Ia sa whai lava i lunga o le ngana whaperetania. O lea foi la ua whai ai le whaasalaunga le nei a le tātou mālo i le ngana whaperetania. Ia ma o te manatu o le la avel whatonunga ina ia whapea ona whaaliliu ia le nei whaasalaunga ina ia malamalama masira fia uma le tunuu. Lea foi ngā yo inga tāua sa alo atu iai le tātou whainga mālo. A o tātou talanoa i le whaasalaunga le nei o le sa o maua i le amatanga o le nei vai aso o whapea ua iai se whautuanga po se manaonga. Mo nei whaasalaunga e whai. Ina ia iai ia se tasi e mawhai o na whaia ia le whaaliliunga la le taur sign language. Le ngangana whaitanga ina ia silafia ai fo ia lea vaenga o le atunu o le ua whaamawina ia le manaunga. Ia ma o lea asa ilia ia se tasi e mawhai o na awai mai i nei whaasalaunga. E mawhai o na whaalau tele atu ai mo le atunu atoa ai mai se ila atou o loo iai ia manaonga ia whaapitoa. Atonu fo e au ngā le nei whaasalaunga ona ua alia i mai lunga o nisi o whaasalaunga i nusi pepa manisi foi whaasalaunga i lunga o le social media. Ia matalanoa ina fo i vaenga whaupu whai. Ia mata upu sa langa langa mai i le li poti a le tātou atunu ua ngā i malo au whatasi tūlanga tau ai a te tau. Mai e fōlinga mai e tolu ni mata upu ua langa langa. O le itu lea o le upu le whaperetania o le Youth in Asia. Le Youth in Asia i le whaliliuina i le tātou ngangana. O le taupuleina lea
o le whaamuta o le soifua o le tangata i se wala aloa ia pe foi lea ua iai le pule i le tangata ia pe fesoasoani foi iai ia fo mai o le tasi lana na o mta upu ua alia i mai i whaatalanoanga nei o ai atatau mai o se mata upu e pei o lea o lo o anga i mai i le tu whaatasinga o nisi o manatu i te tonu o le lio o le sauwhainga malo au whaatasi. E le o se mata upu na langa atu i te tonu o le tātou atunu, mata upu mua na. O le mata upu lona lua o le whaamuta ina o maitanga, ia po se whaupunga la tamai o le whaapau o pepe. Pai ane le whaafonga mai le tātou atunu. Ia po le upu whaapele tānia o le abortion. Mai o le mata upu lona tolu, o le epe e alia i mai, o whaapoiponga i le vau i tu a inga tutusa, po le whaapoiponga i ali i maari po tamaitai, mami tamaitai. O le memo mua e ao ona o whaamalamalama i le whaafonga mai e le tunu. O nei mata upu e tolu, e le o ni mata upu na tau aveina e le tātou malo, po o momoli atu e Samoa, o lo o iaini mana onga i tū nei, o le mea mua na e au o na sila fia e le tātou atunu. O mata upu nei, o mata upu o loo au mai, e li poti ale malo au whaatasi, o ni mata upu o loo langa langa, e isi o na sui awai, po o isi atunu. Mai o ni mata upu o loo tau aveina e i la tau. O le tūlanga la i mata upu nei, ina tei ua tupu se manatu o le tātou watunu, o se mele ua langa atu o le tātou malo, po Samoa, e le o le tūlanga lea. Mai e tele lava ia mafuaanga foi lea i mata upu nei mua, o lea lava o lo o tātitia tātou tūlafono e tūsai ma mata upu nei. Mai o ni mata upu fo i ele i langaina i se tu ua momoli aloa ia mai e ni tangata, po se vaenga o le atunuu, e au ona whaia iai ia se finangalo o le whainga malo mai le taimi. Mai o le itu lava lea e au ona malamalama iai ia tātou. O nei mata upu e tula i mai, me mua o lea na tauina atu. O ai ata tau whaavae, mō le tangata soifua, o lo malu pui ale lei i lalo le tātou tūlafono whaavae, o le me mua le nā. Mai o le melo na lua, o lo o tātia pea tātou tūlafono. Mai ele o iei se suinga o tūlafono ale malo, i ai mai se i mata upu ia ua whaatula i mai. O le melo na tolu, a tonu o lo o saunoa fo i mangangana i ai nisi o le tunu, ia po o tai fo i le tunu i tūlanga tau upu whai. E mua lava, po a lava mata upu e langa mai i te tonu o le lio o malo au whaatasi. I se fina ngalo ua nga iai ia nisi o whai ngā malo. O le mea mua lava e va ai iai ia le tātou malo, ia po le whai ngā malo fo i le nei. E mua o na va ai, i to tonu lava o le si o manga o Samoa ia, ma ona whaavae, ona whaavae wha leanga nuu, ona whaavae wha tūla fono, ia, ai mai se ona whaavae wha kerisiano, o le context. Mai o le itu lava lea e le taumate e whapena fo i isi atunu. Ai i mata upu lava ia e tolu ua pei ua anginga mai i lunga. Mua e le o se mea na avatu e le tātou malo
o le mea lona lua e le o whaapea atu le tātou malo a mea e sā o na talanoaina o le saolotonga o loo iei tangata e whaali lava o lātou finangalo. A o le mea lona tolu e le o iei se suinga i tu tonu o tātou tūla afono e whaapea ua whaapea atu le tātou malo ua whaatanga pe mawhai o na whai ia mata upu e tolu ua langa mai. Ia na ia tātou malama uma iai o mata upu o loo au mai e isi atu nuu ma whapena o nā tangia mai ili poti ale malo au whaatasi. Ia o te manatu o nai mata upu na e wha e tāua le taulongolongo i le mamalu o le tunuu mo loutou silafia ma le malama. Ia ma le tālasanga le la atu ina atu whaamolemole na nai. Le tātou whaasaralaunga aloa ia lea i le mata upu lea o ai atu tau. Ina ia whaapeo na mawhai o na whaasamoa ma ia whaasamoa nei. Ina ia o whaatasi ma le whaasaralaunga whaapeletania. Ia o sa mātou whaamtalanga lea manuia tele ia le whaafongafonga mai ala mamalu o le atunuu. Ia mamori atu ia mo ngā lofa i le whai ungo le nei vai aso. Ia manuia tele fo i le sauni atu mo malolonga ai maise o le tātou wasu sāpati. Ia o te loa fo i mo nisi o Kalesia o lo o sauni fo i mo whai ngā taulanga. Ia o mea umalava nei i loutou soifua ma le tātou ola. E tātou te tāpena ma ngā rulue ma whātino iai ia le tātou tautua. Ia manuia le aso.